¿Y cómo andamos, compa Lupe? Andamos al 1000 por millón, decía un viejón en la madrugada. Compita, no aguanto lo a gusto, ahorita ni el sueño me baja la viada, porque ando bien loco y bien amanecido. Negro me entono, muy buenos corridos. Y échale mi compa Javier. Muy bueno estaba el ambiente, los plebes bailaban en una palapa. Por los radios murmuraban los puntos al 100, todos reportaban, había alegría y muy buena